Nah, kéto jani adi. Apa ja swadarma ragané pidan cén kéné aji? Jalan. Sep kéné adi. Jani raga jak dua luh-luh né. Nyidang ya raga kangisiang gumi adi. Tapi mrasidang kal nglantur, nah, dados generasi penerus niki. Tapi kakutang bumi awak, ada dumun. Nyawi datang, ngocang. Sampun lestariang punika, niki sampun wénten genah, nak balik, genah tongos, genah tongos. Mangkin niki becik, genah. Nah, iya gitu, Adi. Aja dadi jalaran apa ja swadarma uliné pidan, Adi, ngelarang pangiwang. Nah, iwang asapunika omong. Pun. Sampun uyut-uyut tinggal kéto, kenapa orang berat gitu. Nggih, éling. Terus. Ada kadi jalan dap-dapan. Ngiring sareng-sareng, Bang. Titiang ngiring durus pamargi. Niki durus-durus jagi ngalih cinta, tambah dua Cokor Déwa, titiang ngiring ngaran. Raris. Adi. Udah 7 bulan latihan. Belum, belum. Ayo, ayo, ayo. Belum, belum. Ayo. Dagang siap. Dan semua mengkep, dengan keripik. Ada. Oh. Kan ini ada galang bobol, dah. Kan? Apa? Ini maksudnya? Ini ngorén semut. Cocok. Beras hijau, sesuun, sesuun, apa? Ada. Boleh, boleh, tuh. Tidak bisa, bisa, kalau itu. Lah, lagi ngurus. Lagi apa lagi? Jos! Ci! Biru sekarang kok. Biru warna ini beda aja kok warna. Warna ini beda. Jos! Tak, tak. Apa yang ada cincin? Shit. Bumi mula bumi seni. Apa gaé gelah? Janger belum plotot. Sisia duang gelombang. Penasaran deh. Di mana jangan penasaran. Bagi naik penasaran, ini ujung. Apa mainnya? Jelas ke mainnya. Sih, jangan kaman ya. Tuh. Amen né, amen lap né, ijin ngeju né, pergi né, mula pergi semua aji. Cua! Cua, cua! Kamu ya betul. Nah, ciri-ciri sing demen timpal. Oh, kan. Daripada mengkeb gitu. Lén sing mengkeb, lén sing magamel. Tuh, kéné bedemen kena. Jumah ngalih sekang gong akapuh alengkap mesin man. Ini lebaran sedia ngamel man. Amat. Mabukti cara déwék di kampung ngirit. Ngirit. Alih penabuh sing lancip, idep ceklak. Pamea listrik. Ini mesti gong né, yén né kéné, yo jumah. Siapa nang ngaé kopi, siapa nang jaja. Kalau ini harus lestarian. Né kéné harus lestarian, yén sing né lestarian, kekengken bumi. Nyén murin ngajak budaya. Dari déwék betul. Ben semangat ngeliat pengayah ini Déwa Ratu. Pergi nang jumah wis doang kopi. Kali ini saya pemon kopi. Amat semangat. Eh, kopi, kopi bidang niki, Bu. Oh, Bu. Paling ilis. Zaman aja tahun 7, tahun 86, tahun 86 dia bawa modél ngiring Janger. Wah, daweg itu kepala. Tahun 86. Ngantek kami sing dang di kamar, nak laju. Itu ben demen di seni. Ingat di déwék. Cuk, asal begini, jalan arah. Ya, parkir sih, mana kali parkir sih, mana. Wah, kali parkir. Ajin sing mayah kéweh. Dalam kabéh ajin jak liu, jak maan. Karena mayah. Ingat di déwék hidup kira-kira. Ini ijo adané ini bumi ini. Asli kalau di Barat pasti ngiring. Ané ngiring ngilir. Pasti Sang Prabu ngiring. Sang Prabu Angling Darma. Ini dadi pragina. Wayah ora dadi pragina, kula ngajak nyatu, kéweh, butuh dalam besu. Ini, ini, ini. Di jagat Melawa, nomor tulis. Oh, yén sing tulis, sing inget, otak meluncur, yén otak pidan, cepeng, apa tepuk dadi gaé. Bendéra pidan tepuk, wah, majeng ring Sang Hyang Kober terus. Kéto pidan, kula bendéra bakat amun gaé pidan. Begitu cepeng otak pidan, jadi nak meluncur. Ireng di jagat Melawa Déwa Ratu, Prabu Angling Darma, ireng. Wikané Déwa Ratu wikan, apa ngarané? Cuwih ida mabeburu, madué nabi. Nabi ini sugra, pegulung Sang Ananta Boga. Iki dadi nabi. Awen prasida sakti wikan. Inget pajalan déwék pidan iring Ida Prabu Angling Darma. Lelungan. Ida Sang Ananta Boga. Madué oka lipi. Nandini pasien. Niki sampun panggih saking Prabu Angling Darma, oh, di tatkala lelipi masaki. Di jumah masaki lelipi, kekemplangin lelipi, suwé sing patuh, ada lelipi yang di alas-alas biasa. Tuh, akhirnya masaki, kemplang lelipi yang di alas. Nak matenang ya pada lega, pada demen, kemplangé tenang amat. Ini mau balik. Aji, Murid Aji Prabu Angling Darma. Nitip tiang pocol Aji ngaénang Angling Darma wisésa duang wikan. Kéwala okan Aji titip ri tatkala masaki. Kéto mapadin. Duka Ida Anantaboga. Ri tatkala Sang Prabu Angling Darma sareng rabin di kamar, mapaitung, mapaitung. Adi, makelo, sing mirib beli kena idup, ngeneng, apa ngeneng, sing mirib beli bani, titip lelipi, okan, itu, Anantaboga, burung beli. Tuh, anak titip. Kéwala waspada né Adi, beli nu sing jantung empuk. Ri tatkala ditu, saget ada lelipi cenik ngintip. Dan wénten uning artiné dingeh sapuan Prabu Angling Darmané maboya laporan okané tekéning Anantaboga. Mapadin, nah, yo, sing saja panak lah begitu buah pacungné. Jani liu, jani liu nawang munyin sakananing purun. Munyin apa ja jiwa nawang? Tuh dada bungus gitu, ja ilang, ilang, dadi nak lingsir, buat. Aruh, Prabu Angling Darma, materiak demen. Sup uyan demen ni, bojani Déwa Ratu. Amat nak di kamar ya, dan apa ya, cuma gaé. Pada asih, silih asih, pada demen. Akhirnya cerecek gedé di samping ni, ngranang buung, mawirasa. Ni mau amres rapi. Kéngkén dia munyi cerca lah dia. Ketarang nak lalung jak buung ni, mau ngranang buung. Rapi-rapi gitu. Ni adi ngranang déwék déwék. Asal nawang munyin burun, wah, ledu belum mentas. Ni kini bukan mewah. Ledu motor boyo-boyo bakal tinggal. Kéwala pameneh déwék jani lén kéto itu adi ajak itu paling bener. Nah, iya mula saja kakak. Kemudian ajak kan iya cepet iraga déwék berbicara alun itu gitu. Lu silakan itu ada datang itu.